Sir. So, sino nagsasabi ng katotohanan ngayon? Hindi ko po alam sir sa kanila dahil never ko pang na si Espinedo. Okay. Now, you mentioned that you know Deputy Director Rafael Ragos of the NBI who became also an OIC of the Bureau of Corrections. Am I right? Apo. Si Deputy Director Ragas, Ragos appeared before this committee anticipate that sometimes on January 2013, you, Mr. Dayan, approached and told him, Sir, gagawa ng pira, uh, gagawa tayo ng pira kasi kandidato si Ma'am. And the Ma'am referred to was former Secretary de Lima. Do you confirm that statement? wala po akong binanggit na ganang salita kay Sir Rago, sir. Okay. So, ibig sabihin, nagsisinungaling si Deputy Director Rago? Sinungaling po siya, sir. Okay. Another statement on uh, uh, in the September 5, 2016, Affidavit of Deputy Director Ragas, he stated that in two occasions, he, together with NBI agent Ablin, delivered money. ...to former Secretary and now Senator de Lima, at 5 million pesos or a total of 10 million pesos in her house at South Bay Village, Paranaque City. And in both occasion, the money was turned over to you and then you accompanied Director Ragus to the door of the house and then you handed that money to Secretary de Lima. Anong masasabi mo doon? Dito po nagpunta siya doon, sir, sa bahay. Pero wala po siyang inaabot, inaabot sa akin na bag. Pero sinabi mo rin sa affidavit mo na nakatanggap ka ng PIRAK ah uh, from de uh, Deputy Director Ragos. What is the situation? Anong uh, pagkakataon yun na nakatanggap ka ng PIRAK ni Deputy Director Ragos? Paragraph 13 of your uh, affidavit. Sinabi mo dito, sa unang bisis nakita kong nag-abot siya kay ma'am ng envelope. Hindi ko rin po alam kung pira ang laman noon. Tapos sa pangalawang bigay niya kay ma'am, isang plastic na bag na, na may lamang parang kahon ng sapatos. So, uh, you see that there are two occasions na nagbigay siya ng bag or pl a plastic bag inaabot kay Secretary de Lima. Opo, nakita ko po yun. Hindi si, kay Ma'am inabot, hindi po sa akin. Ah. So, this is the very money handed by Deputy Director Ragos to Secretary de Lima. Diniritso lang niya doon. Hindi na dumaan sa iyo. Hindi ko alam, sir, kung may no, kung pira ang laman noon. Okay. Um, also in The September 26, 2016 affidavit of Deputy Director Ramos he mentioned that on three separate occasions January, February and March tota 2013 he received money from a certain George Goff which accordingly came from the caterer of the NBP amounting to 800,000 pesos each or a total of 2.4 million pesos. he then remitted the amount of 1,600,000 pesos to you and the remaining 800 pesos were used in the other expenses of senator de lima what can you say about this testimony are mr Rago, sir. so itong 1,600,000 pesos na galing kay mr george Goff in uh, the affidavit of September 26, 2016, of Deputy Director Ragos. Hindi ito Hindi po sir. Okay. Another instance also, um, Mr. Ragos further stated that in four occasions, in January 2013, Mr. Ablin handed to him 1,700,000 pesos from the inmates of the NBP which was given to secretary de lima through you. what can you say about this uh, statement of deputy, uh, deputy director ragos? Uh, your honor, uh, may i just know if uh, you are asking him from a document that uh, he does not have. No? so uh, perhaps you should first confront him with that document before you even ask questions. so anyway, uh, let it be said that uh, these are statements from another witness and uh, and i think uh, the the witness is answering this uh, uh, to my mind as chair as i said uh, we have finished with our task of uh, pursuing legislative measures uh, in support of uh, the correctional reforms that we need no and uh, i guess uh, <clears throat> this is more uh, valuable valuable for uh, department of justice who is conducting the uh, preliminary investigation cases had already been filed i do not know if we have to go through this uh, your honors so anyway <clears throat> i hope that uh, as i urge the members uh, to be more circumspect in uh, how we will handle this and we want to uh, complete this uh, inquiry because this is anti climatic uh, uh let us please uh, uh remember that uh, this is not the proper forum to uh, to uh, what uh, how do you say it uh, uh, demolish even uh, those witnesses or impeach uh, uh, our witness and all of the other witnesses that uh, were uh, uh, heard before no? so uh I think uh, we need to, uh, to uh, be mindful of those uh, so that uh, we will not prolong uh, the agony of this hearing, for which we have already a report that has been overwhelmingly approved by the plenary. Uh, Mr. Chair. Yes. Thank you very much, Mr. Chair, for such uh, wisdom. And um, considering that um, uh, we don't have the records of the previous hearing, which i had quoted and some of my other questions were already asked by the honorable garbin so i am yielding my remaining minutes to the honorable vice chair uh, liachon hindi ko hindi kita pinigil, ha? sinabi ko lang na uh, there are things that uh, i guess uh, we should be mindful of in the conduct of this inquiry para ho mas orderly po tayo Okay, so uh, since uh, the vice chair, uh, uh, Honorable Ong had yielded to to uh, Vice Chair lia uh, Chon, so uh, uh, you are now recognized, Congressman lia Chon. Mr. Chair, <coughs> clarification, Lang. Now, because oh, earlier you Congress mentioned that uh, we should not refer to statements made before, uh, since. The witness is not. Uh, he has to be. You have to present the the, the statement for him to be able to uh, at least uh, ma ma uh, ma appreciate, no? Ma But ma intindihan pa ma -intindihan din niya daw niyo. No? Mata, uh, Mr. Chair, it is quite important that uh, sabi nga natin this is the the missing piece of the parcel, no? How can you connect the dots when you don't refer to the previous statements to to clarify uh, and uh, make sure that uh, even the public no they, we owe it to the public that uh, uh, it's his word against the rest eh. so he has to be informed that tinuturo siya ng iba at least malaman lang. and then he has now the opportunity to deny this. Uh, ako naman uh, it is just uh, to to uh Uh, inform the uh, members to be mindful of that. No, in in uh, regular uh, court proceedings, uh, you have to confront him with the document. You cannot just uh, get it from uh, somewhere and then ask questions without even confronting that. No. So if we are to be strict on that, then uh, let us follow that. But uh, what I'm saying is that yung uh, role natin, I don't know if uh, until now you have not seen the link. Uh, I've seen it uh, and I've uh, uh, figured it out. Uh, in, uh, in any case, there will always be inconsistencies. It cannot be a perfect testimony. Uh, what is true to him may not be true to the others, and what is true to the others may not be true to him. So it is something that uh, will be difficult to uh, elicit in this forum because we are not uh, that. Uh, entity or uh, office that uh, uh, determines the probative value of uh, uh, any evidence—it is the courts. And meanwhile, that there is uh, it, that is, is still in the Department of Justice under preliminary investigation, I guess uh, the uh, DOJ representatives uh, headed by Secretary Aguirre will be well-minded of all of this. Uh, Uh, inconsistencies, contradictions, and so on and so forth. Sir Chair, may I then be correct. So uh, have you. I uh, responded to that, uh, Your Honor? Yes. Uh, I would like to stress, uh, Mr. Chair, that this will also give the Mr. Dayan the opportunity to to deny all these uh, allegations against him. Yeah, but uh, that is what uh, he was saying, di ba? Hindi niya alam, hindi ako yan, or whatever. So uh, I overheard it. So, anyway. And, uh, Congressman Chon, <clears throat> I uh, now uh, Thank you, Mr. Chair. <clears throat> um, but before we, I proceed, Mr. Chair, I would like to s take, mindful of the uh, comments of the Chair, I would like to take, uh, with due indulgence and with due respect to the Chair, I would like to make some exceptions, uh, primarily because reading the four pages at of Ronnie Dayan would readily show, number one, that um, the affidavit does not in any way relate to our um, desire to have a good cr criminal justice system. Number two, we let the warrant of arrest be ex executed and uh, eventually he was arrested and now he's in front of us. Now we'd like to tell in front of our people that we cannot just listen and listen to uh, Mr. Ronnie Dayan without testing the credibility, credibility and of course Uh, but, just the same, Mr. Dayan, meron lang ako mga katanungan na gusto kong itanong sa'yo. Ikaw ba ay sumuko dahil alam mo merong mandamento de arresto na inihain sa'yo ang uh, kongresong ito? Tama ba? Hindi po ako sumuko, sir. Uh, pero, dahil ka, hindi ka sumuko, nahuli ka. Nahuli po ako. Dahil merong... Uh, Mandamiento de arresto na inihain ng kongreso, utusan ng mga kapulisan para hulihin ka, tama ba? Opo sir. Okay. Maliwan maliwanag 'yon. At pangalawa, ang mandamiento de arresto ay nakasalalay under the rules sa ating konstitusyon na isang witness na hindi nakikipag-cooperate at nakikipag-ugnayan sa kongreso ay maaaring editine katulad ng nangyayari sa iyo. At alam mo ba, na ikaw ay pwedeng editine Hanggat hindi ka nagsasabi ng totoo, tama ba? Tama po, sir. Okay. Naniniwala ka rin ba na hindi pwedeng sagot lang ng sagot at uh, pagkatapos ito, ay kagaya ng sabi, ay pwede ka nang palayain pag natapos sa lahat magtanong ang mga kongresista, tama ba? Opo, tama sir. Okay. Ngayon, linawin natin, una. Ngayon, para ka makalabas, kung ikaw ay nahihirapan na nagtatago, para ka makalabas ngayon, dapat magsabi ka ng totoo, tama ba? Opo, Okay. Testing tayo. Number one, boss. Sabi mo, pitong taon na kayo na may relasyon ni Senator Dilima. Tama ba? Tama po. Ibig sabihin, matagal yun, uh, naging malapit kayo sa isa't isa. Sabi mo nga kanina, nung tinanong ka ni Congressman Farinas, sabi mo, gano'y yung level? Parang signal number five pa. Tama ba? Opo, sir. Okay. So, close kayo. Yes, sir. Pagka ikaw ay natutulong, saan ba nakatira si Si Senator uh, De Lima. Sa dati po, sa Paranaque. Okay. Nung nakatira siya doon, sa ka uh, tumitira? Doon din po, sir. Oh, may panahon na dahil kay uh, kayo uh, may relasyon, magkatabi kayo ng tutulog? Opo, sir. Okay. So, close kayo? Opo, sir. Okay. <laughs> Pangatlo, dahil close kayo, pag may pangangailangan ka sa pananalapi, minsan sinasabi, ah, uh, humihingi ka, binibigyan ka na, pinakukuha ka lang doon sa paper bag ng benching ko, may hanggang 30 mil. Tama ba? Hindi po ako pinapakuha, sir. sa po ang kumukuha at binibigay sa akin. Ibig sabihin, kaya ka binibigyan nun, hindi maliit na halaga yun dahil close kayo. Tama ba? Opo, sir. Okay. Dahil close kayo at mahal nyo ang isa't isa, binigyan ka ng dalawang milyon para ipagawa yung bahay. Tama ba? Opo. So close kayo. At dahil sa close kayo, may pagkakataon nung mayroon na siyang uh, nakita na panibagong mamahalin na si Warren Cristobal, nagselos.